Kayak apa lu? Punya mata, punya hidung, punya mulut. Cakep dong, Ge. Alamak. Kenapa? Berarti belum Emang gak cakep bibir gue dong, lihat. Mata gue dong, lihat. Matanya mata culik. Enak aja mata culik. Bibirnya pece piring. Pece piring. Buati belum pernah ngaca sih ya? Eh, lu naksir sama gue, cuman lu diam-diam aja lu pada. Ah. Ya. Gue tahu. Rin! Rin, baca nggak, Rin? Ini kan gue dateng nih. Eh, Bang Kuro. Siapa duduk di sana? Dengan laga dan gaya. Iya, Bang. Aduh, ririk matanya. Mengandung asmara. Siapa duduk di kursi? Dengan gayanya asli. Suka orangnya bersih. Nggak tahu makan terasi. Itu lagu Indonesianya ya? Iya. Melayunya kan gitu. Iya, apanya? Lagu Melayunya kan gitu. Itu Melayunya. Indianya lain. Masa India ada lagu gituan, Bang Kuro? Ada. Lu Bener? dengerin? Iya. Nahi mahabbate hui, ab tera kam sahara. Ah. Aaj ve ek jahe, Jahe. hai mere dil hare. Tumse jare kahunga. Iya. Asik. Nggak sangka, Kuro. Jahe jare jahe ha, mara batta baiya. Marayabat. Nahi, marabat, marayabat, marayabat, tabaiya. Hah? Bang Kuro, banyak petenya. Kuro botak palanya. Botak. Kok melongo? Nahi mahabbate ho, aaj ware kahe honga. Kahe honga. Eh, lo. Gua tungguin di sono lo mau belanja Ini, orang. Rin, ajak Sini bercanda aja dulu. lo. Baru mau beli, sih gua baru mau belanja, eh Kuro nyanyi. Eh, dia sih mentang-mentang ini beda-bedain. Mentang-mentang sini orang kaya, gua orang miskin terus aja deh. Lo, di sini aja diduluin. Nyanyi India, Kuro nyanyi India, jahe-jahe ke kebun pare. Dia mah bumbu dapur melulu yang disebut-sebut. Eh, Ro, ih, kebetulan nih. Kenapa? Ayam gua udah rame nggak makan ayam. Gue ambil dulu di Ro, Hah? ayamnya. Po, Eh, jangan deh, Po, jangan, Po. kenapa lu? Jangan itu. Eh, lu dibeli kok masih jangan-jangan juga. Bukan begitu di pesanan orang tuh, Po. Ini Bener, Po. ini pesanan dundungan saya. Eh, same. Gua sama dia same sama sama orang, tau nggak? Sama-sama bisa bayar. Aduh. Eh, lu Lagi, jangan Po. beda-bedain lo. Dia kan udah kasih panjer, Po. Udah amat. Ini Udah, Pak Amir punya itu. Udah amat. Emang dia udah bayar kan belum dari panjer doang. Eh, Lah bagaimana ini? Po, utangnya masih banyak nih, Po. Nih. jangan-jangan buat utang gua sama. Gan, Gan. Pokoknya ini ayam buat gue. Gan. Eh, gua mau ini ada perlu nih. Hah? Gua udah perlu. Mau perlu lagi ngapain? Ada deh pokoknya lu mau tahu aja urusan Masa gue. diambil, Bu? Diambil buat tinggal ada lagi. Apa lu bejak ayam gue? Apa? Bejek siapa yang bejek? Ayam gue tuh. Eh, enak aja dibeli belum? Ya gue udah panjerin. Eh, baru panjer berapa duit? 3 hari gue mesennya, lu tau nggak? Eh, bisa aja 3 hari. Kenapa lu pegang itu ayam bececeng begitu? Pokoknya siapa yang duluan? Namanya orang belanja. Eh, tanya nih ayam. Ayam punya mulut. Eh ayam, lu mau dimakan nggak Bu Eti? Eh, juragan dia aja dia. Ini ayam nggak mau dimakan sama orang miskin. Deh, sombongnya. Mentang-mentang orang kaya. Enak aja kalau ngomong ngehina orang miskin. Bu Ati kalau pengen makan apa-apa mesti Eh, diam, dulu diam. dong. Ikut aja lo. Eh, lu kaya miskin? Eh, enak aja gue kaya kok. Kaya apa lu? Punya mata, punya hidung, punya mulut. Cakep dong, Ge. Alamak. Kenapa? Bu Ati belum Emang gak cakep bibir gue dong lihat, mata gue dong lihat. matanya mata culik. Enak aja mata culik. Bibirnya pece piring. Pece piring. Bu Ati belum pernah ngaca sih ya? Eh, lu naksir sama gue, cuman lu diam-diam aja lu pada. Ah. Ya. Gue tahu. Gue tahu hati lelaki, cuman gue sih pura-pura nggak Eh, tahu siapa yang aja. naksir Bu Ati? Orang kayak bus kota. Enak aja lu ngomong. Bukan tuh ayam. Enggak. Gue udah dulu yang pegang. Lu kayak culik lu. Enak aja kata orang culik. Lu itu ayam gue. Siapa yang bilang? Gue. Eh, belum bayar. Ini gue kesekoten. Makanya jadi orang berpendidikan biar sekolah lu. Enak aja. Lu nggak makan sekolahan lu. Ngina-ngina gue lu ya. Enak aja ngina-ngina. Makanya biar pintar lu kursus situ. Oh, iya. Tahu nggak? Jangan, Po. Gua ngelawan. Mentang-mentang gue miskin lu hina ya. Gue bisa ngerti ya. Tau nggak? Enak aja. Pale kuro pegang ginian ya. Enak. Ayo, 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 ayo. Tak Nina, Nina, Nina. Ayo, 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 ayo. Ya, Pok. Ya, ya. Baiklah. Udah saya ini, Pok. Lu kenapa lah gua orang miskin dihina? Memang gua nggak kuat beli ayam. Sembarangan lu, ngina-ngina gua lu. Pegangin apa, pegangin apa, pegangin. Pegangin apa terus terbalik nih. Yang gitu. Habis gimana hancur? Orang miskin bisa ngamuk ya? Orang ini juga orang megan nggak miskin nggak kaya, ada kok punya. Ini ayam deg-degan, jangan dua ayam deg-degan. Lu pegang apa hatinya lu pegang. Deg-degan lu pegang. Mana deg-degan nggak? Ini terus pantatnya. Orang kata hatinya ngomong aja lo. Bangun sama ayam nih, pegang nih. Tadi pegang lagi baju. Kalau kurang lagi-lagi jika dagang kalau ini pesanan orang naruh yang di atas. Yang di atas, di Karena bawah. bego sih. Eh. Ini paling kagak di dalam. Lu emang pale lu pernah diusap-usap tuh. Kalau siapa? Bukan ini nih megangin ini ya, pale lu kali. Dianggap bola melon apa bukan? Bukan nih tadi ya, dari ayam jatuhnya ke kelapa. Nih, kalau kita nggak modalin nggak ada kemajuan nih. Ya udah wajar dong. Tapi kan kalau saya lihat dari kedoknya ini peminatnya banyak banget nih Pak RT. Ini kedoknya Joko. Ya beli, nggak beli nggak dapat. Ini kedoknya cukup. Nanti warganya kebagian kan di kedok. 2.500 satu nih. Hah? Ya. Lu bikin mepet aja kan kamu. Ini kedoknya nanti warganya kita udah nong semua. Kedoknya cukup apa kagak? Kalau emang kurang, sekarang saya beli lagi. 12 nih. 12 biji. Apa harganya 45? Nih lu pakai ini nih, lu pakai ini nih. Pakai ini nih, anu nih. Kapan ya? Pakai tali. Ini pakai nih. Mulutnya mana? Itu iya itu, kamu pakai. Ini gua dari mulutnya gua udah ambil. Lah masa muka kagak ada mulutnya? Pakai, coba. Tuh, lihat mulutnya. Kalau pakai mulut ini kurang bagus, Li. Tuh, mulutnya tutup ini lo. Kita lihat Kalau mau tutup mulutnya ini pakai ditunjuk. Mulut asli. Tuh karetnya kagak ada tuh. Emang gua pakai yang kuning gua. Cakep, cakep. Jangan temen. Itu lo. Tuh. Nanti bang orang megang aja kagak boleh. Emak! Bagus, bagus begitu. Itu buka. Apa kedok itu? Hah? Gua kira lagi dipakai. Sama sih lu, kedok sama muka lu. Nah, ini nih, nih, lu ini nih. Ini. Ini. Nah, dia. Lah mulutnya dua, Le. Atuh. Mulut lu. Ayo, pakai itu. Nah, dia. Kayak cewek tuh. Pas, udah tegilnya. Ngomongnya lu gimana ngomongnya? Ada calingnya tuh. Ya, ya. Udah kayak kedok dah. Ya, iya tuh orang ya. Rame ya, orang udah. Rame. Mat. Ada belum? Mat! Usah. Ah, bentar. Ini nih. Ya sakit tuh bocah hanya orang kuat-kuat amat. Duduk, Mat, Mat. Ini Pak RT. Mamat disuruh ini ngedaftar kursus bahasa Inggris. Hah? Suruh emak sama nenek suruh daftar. Ini gua udah beliin tuh, kedok. Ini bakal apa nih? Lu ngapain kemarin? Daftar kursus bahasa Inggris. Bakal emak sama nenek. Inggris. Emang lu belum pulang nih? Enggak tuh coba. Itu mau kunci Inggris. Maksudnya dia kemarin daftar. Lu suruh daftar. Daftar. Kunci Inggris lu dipinjam Ali. Bukan. Jangan begitu, Li. Dia bengkel, repot. Oh, sih bener apa sih? Mau daftar kursus bahasa Inggris. Iya tapi anggapan dia katanya gue nyolong kunci Inggris. Tuh, maksudnya emak, emaknya dia. Nih, emaknya. Kalau neneknya, tuh. Bahasa Inggris mau daftar. Ayo, apa coba katanya? Ayo, apa coba? Ayo, ayo, ayo. Muncul lagi gue gandeng lu. Ayo. Jadi lu mau daftar Daftar kursus bahasa Inggris. Bakal emak sama nenek. Bakal siapa? Emak sama nenek. Ah, Emak. lu doang. Balik, balik. Dua. Tadi kan mama nenek. Sekarang balik nenek sama emak. Nenek sama emak. Oh, mama nenek. Oh, gini kan tahu gue. Emak lu, sama nenek lu, sama lu berikut lu. Saya enggak. Lu? Enggak. Berdua. Berdua. Yang Dua. daftar dua. Iya berarti Berdua. emaknya dia, sama neneknya, sama tuanya. Bukan, berarti neneknya sama emaknya. Ya sama dah, sama dah. Ya itu sama aja. Nenek lu sama emak lu. Oh, berdua. Boleh, boleh. Boleh. Nih, nih. Ya ada, Pan. Kursus bahasa Inggris. Itu gua bangga tuh punya warga, punya ada kemajuan. Siapa tahu yang namanya orang punya cari usaha ya, bisa dia keluar negeri jadi nggak malu. Malu. Bagus. Jadi ngerti bahasa-bahasa, ya nggak? Contoh aja lu juga punya bengkel, siapa tahu misalnya. Emaknya, emak lu nama-nama sebenarnya siapa sih? Malu. Ati. Nori. Ati, Sumiati. Nori. Salah tulis dah. Salah, salah, salah Pak RT. Nenek lu? Bu Nori. Bu Haji Nori. Bu nggak pakai ya, Bu Nori, Bu Nori, Bu Nori. Bu Nori. Hah? Bu Nori. Eti. Nah, terbalik dah lu. Jadi sekarang malu jadi Nori. Jadi tua. Ikutin aja Mat, apa kata dia daripada stres. Ikutin aja. Nori, Udah. Eti. Iya. Ya. Mulai yuk besok kan? Iya, besok Kapan? jam 7. Jam 7. Jam 7 besok. Jam 7 udah ada di lokasi. Lokasi ya. Heeh. Nih, anu lu aja dulu. Tuh, lu. Nah, Nori. Ini bakal mak nih, Nenek lu nih. nenek. Awas lu hilang. Hilang nggak ada lagi tuh. Nggak ada lagi. Nggak. Oh jadi nanti ini kasih nih. Pakai. Ya suruh pakai. Pakai. Ya suruh pakai. Jangan simpen. Ya suruh pakai. Pakai. Iya. Ya, Mat ya. Iya. Bilangin malu sama nenek lu jam 7 udah nyampe. Jam 7 sampai sini. Heeh, heeh. Yuk. Ya. Assalamualaikum. Lah, Mam. Ya, Pak RT. Abang kan di sini bang. Daftar dong. Daftar bahasa Inggris. Lu nggak tahu ya? Kenapa? Kenapa lu? Jangan ikut daftar jam. Kenapa? Emak saya mesen. Kenapa pesennya? Ya kasih tahu Pak Amir. Wah, lu ini kacau Pansip nih. Ada apa sih? Kenapa? Jadi orang ini kan buat semuanya, buat umum. Malu doang mau pengen belajar bahasa, emang malu nanti keluar kagak tuh bahasa. Buat Pamir, emang buat lu doang. Coba dong, coba. Tapi jangan deh. Kenapa? Bang ini kasih tahu Pak Amir. Iya. Saya kasih emak. Jangan kasih tahu emak. Bang, abang ini jangan kasih tahu Pak Amir. Oh, masalah ini. Itu mas saya datang kemarin nanti kan kursus tuh. Iya. Pak Amir datang kursus. Mm-mm. Biar daripada berantem ya nggak? Wah. Iya.